Oke, siap. 1, 2, 3. Udahlah kau, memang gak ada minyak. Nah, kan? Udahlah kau. Memang gak ada minyak itu. Gak ada minyak. Dah. Nasib ya nasib. Dimang. Ini yang main kan? Apakah Predator, apakah Akong, apakah Asoka, apakah Temong, kita belum tahu. Iya, kita lihat Bapak Ibu. Yang memimpin sementara iya, Dimang masih memimpin. Kemudian disusul Predator. Kemudian disusul oleh Asoka. Mudah-mudahan mereka selamat semua. Ya, kita lihat masih Dimang. Predator masih nomor 2. Kemudian yang memimpin masih siapa? Dimang Predator. Kemudian ada Asoka. Masih Dimang yang mimpin. Masih Dimang disusul Predator. Masih Dimang, kemudian Predator. Kemudian kita lihat Asoka masih ketinggalan. Tapi mudah-mudahan keempat perahu ini selamat. Ini yang kedua. Sekali lagi. Ya, sekali lagi. Putaran terakhir kita lihat masih berkejaran. Ya, masih berkejaran. Belum ada perubahan. Masih belum ada perubahan posisi. Sementara 3-4 berkejaran. Mudah-mudahan selamat sampai tujuan keempat perahu ini. Ada 3 yang akan kita ambil. Iya, 5 perahu masih main. Ada 3 perahu yang akan kita ambil. Ya, ini race terakhir, putaran terakhir. Ada 3 perahu akan kita ambil untuk race ini. Mudah-mudahan selamat sampai rampung hilir dan sampai pada tempat final. Predator masih mengejar. Mudah-mudahan selamat. Masih Dimang, kemudian Predator. Iya, sudah manuver belok. Masih, iya, sangat ketat sekali. Sebentar lagi sampai di garis finish. Dimang sampai. Kemudian disusul oleh Predator. Kemudian disusul oleh Thank you. Ya, 3 perahu sudah kita dapatkan. 3 perahu sudah kita dapatkan untuk semifinal.
Iya, ada 3 perahu yang sudah kita dapatkan. Yang pertama Dimang, kemudian Predator dan Akong. Tahan. Jungkit. 1, 2, 3. Lindung kami. Macam tak lihat sudah Om Nian. Oh, pula kita sian. Ya, mohon maaf. Yang di ujung panggung mundur sedikit. Iya. Di samping kita 5 perahu masih aman. Kita lihat siapa Tolelet. Tolelet masih memimpin. Iya, kita lihat Tolelet masih memimpin pertama, kemudian disusul Predator, kemudian Tolelet lagi. Kemudian yang ketiga, tak ku tahu, Lindung. Ya, kita lihat sudah pelampung hilir, sudah mendekati pelampung hilir, sudah manuver belok. Iya. Siapakah kita lihat? Masih Tolelet. Telolet 1, kemudian Predator, kemudian Telolet lagi. Ya, race pertama sudah selesai. Kita lihat race kedua. Putaran kedua kita lihat siapa mimpin, entahlah. Kita ini ada Tolelet 2 perahu. Apakah Tolelet 1 atau Agus Tolelet? Ya, sangat jauh jaraknya Bapak Ibu. Kita lihat sangat jauh sekali. Tolelet masih memimpin. Kemudian disusul Predator. Kemudian disusul lagi Tolelet lagi. Kemudian 5, saya nggak tahu yang mana. Iya, masih Tolelet 1. Kemudian disusul oleh Predator. Kemudian yang ketiga Tolelet lagi. Iya, masih Bapak Ibu. Kita ambil. Mudah-mudahan mereka sampai dengan selamat. Mudah-mudahan selamat semua perahu kita. Ya. Pertama Predator, kemudian Tolelet lagi. Sangat. Iya, Tolelet. Sangat luar biasa Bapak Ibu Toleletnya. Mudah-mudahan sampai dengan selamat, tidak ada kendala. Tolelet 1, kemudian Predator menyusul, kemudian Tolelet 2. Sangat ketat sekali. Mudah-mudahan sampai dengan selamat. Kembali yang saya coba lihat 165 emosi virtual. Iya, apakah yang menang? Tolelet ternyata sampai dengan selamat di garis finish. Tolelet kemudian menyusul Predator. Kemudian yang ketiga apa nih? Tolelet lagi. Tolelet 2 perahu. Hah? Jam 3. Sudah jam anu nih. Jam 3. Belum. Para. Satu, 2, 3. Salah kau. Nah, ini dia. Nah, kan?
Nah, apa aku bilang? Habis kau dapat timang. Selesai kau dapat timang. Telolet aja orangnya. Dikit sama telolet tuh. Ali. Siapakah pemenangnya? Silakan kita lihat ke hulu. Hancur kau timang. Baik, no. Telolet masih memimpin. Timang. Predator. Kemudian ada Predator. Banyak Predator yang mana juga. Yang ketiga. Predator itu. Urutan ketiga. Masih 165. Iya, Predator. Iya, kita lihat. Masih Tolelet masih mimpin. Kemudian disusul oleh Timang dan Predator. Ayo Predator. Putaran kedua berjalan. Kita lihat siapa yang mimpin. Masih Tolelet. Kemudian menyusul masih Tolelet satu yang mimpin. Kita lihat sudah melewati tanggung panitia. Tolelet satu, kemudian ada Dimang, ada Predator menyusul ketiga. Predator lagi lewat. Putaran kedua. Masih saja posisi belum tertukar. Kita lihat Jauhnya. Biasanya begitu. Tolelet satu masih jauh meninggalkan teman-temannya. Kemudian menyusul Dumang, menyusul Predator untuk juara 3. Semoga saja mereka dapat menyelesaikan putaran mereka. Kita lihat saja. Kita lihat sebelah hilir terlihat Tolelet sudah mencapai garis finish. Tolelet satu. Kemudian menyusul Dumang dan menyusul Predator. Iya. 3. Juara 1, 2, 3 sudah kita lihat, sudah kita dapatkan siapa. Maka berakhirlah untuk kategori mesin 6 PK.